Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag sa mga oras tayo kakabsat, alas 5:52. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Naimbag nga aldaw kakabsat, iti Miyerkules, may kasangapulo kat siya, may iti mabilang iti bulan, iti Abril, kumusta kakabsat? Medyo marangkada ba rin iti pudot na, iti dahito nga gundaway, well, agyaman tayo iti apo, iti dahito nga tiyampo, nga nakaraing tayo nga nasalunat, numampay adati sa gubanit, sa kabasit nga sa gubanit, ng mga lapad, katong ti kasdahan, tayo iwaragawag, iti sasawit ti apo, matay iti Diyos kakabsat. Kaya natin binigit ng programa tayo nga makipagpaset, iti panagadalyo ka nagiti sasaw ti apo. In pinagpipin niya bilag, mamanti kararag ti agsapa. Alat na litilam na mamanipod Lunes, aging ganay ti Biyernes, iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamangkap kablao kada kayo ti Aldao, iti Miyerkules Lawrence Salazar. Tatuma sangkungan mo luglugar unay aday gemap nega ito'y puso at Diyos ko isutut mo ito'y biyak ko naputput no unay ti Diyos ko naputput no taisuin sa lakanda iayat na kaspalito yakag tuwa ta marikrik na dito'y puso datuma atan tuwa datuma kasawan lata ngemnu kanya natal kedat ani Jesus isutudno dito'y puso naputputno unay ti Diyos ko naputputno taisuin sa lakanda iayat na kaspalito yakag tuwa ta marikrik na dito'y puso. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta ti Diyos pudno. Well, iti kanta nga ipatukar kakabsat kita ti Diyos pudno. Dapat ti damag itong galmay saman kada kayo kakabsat nga mabalin na damag ko iti naglablabasan nga para ka nagiti barbarong nga nakatune in ka nagisilsiba iti radyo da. Bueno, dagiti kakabsat nga ada dito live stream. Amin ka na tayo kakabsat. Kumapay na babaling nga na damag ko idin. Ito yung ulitik manan. Kaya,
Well, sumagi na ba sa iyong isipan? Wenno tapanunod tayo kakabsat nga dinamag tayo nga pudpudno matlaen ka di nga da iti Dios. Adda matlaen nga ta iti Dios. Well, tigtignay matlaen ka di iti Dios iti biyag ko. Pudno matlaen nga ta, suna iti mangisalakan tayo. Wenno na adupay nga sa ludsod kakabsat iti kinapudno iti Dios. Well, kasatnungay na awan. Yeah. Kamumot gayam iti kinapagpaisuanan na dayta nga Dios nga pagserserbiyan tayo. Ano dagiti na imbag kakabsa nga gaputa iti basis tanong dagduma. Kas lang nga nakadado nga tattao iti naadaan iti nakarong nga sakit. Naimbag nga tattao dagito nga apay taga nagkaroon da iti sakit, nagiimbag damat. Natayda. Apay dagiti dagduma nga managdakdakas nga tattao ket adang agbibiyag da iti nakarangrang ay. Samantalang dati nga tattao dati nga tao ket napaka-righteous niya. Aya naimbag isunan, nagaget managdaydayo iti apo nga apay nagbaba iti biyag na. Di ba may mga katanungan tayong ganon? Adda iti may nga matalik kakabsat nga pastor, natay, iti agtawon isuna, iti 35. Aya, gapo iti car accident. Yung apa, dahil may nga mamapatay, adang agbibiyag isuna. Iti, well, naabot na pa iti 80 years. Natawon. Daduma Kristiyano, no sakit daket, agkararag daket maagasan da. Apay daduma ket no kararagdaket sandamot nga maagasan. Daduma Kristiyano adda nga rumang nang ayda. Iti amin nga aramay da. Adda mo digiti agtaltalinaed nga napanglaw. Apay nga ta. Aya, among kabsat haanan nga kasapulan wenno haan nga kasapulan nga agbiag ka iti nabayag. Tapno mapaneknekam nga dagitoy nga pagdumaan iti biag ket saan nga gapo iti kinasirib wenno kinagaget wenno talento iti tao. Adu nga tawtawon iti napalpalabas, may isa nga maestro. May isa nga Hudyo nga teacher wenno rabbi kun ada iti dayta nga tiempo iti nagsurat iti may isa nga libro nga saan na nga nasungbatan nga nasayaan iti saludsod. Ngem nalawag nga dinamag na iti kastoy. Apay nga adda dagiti saan nga nasayaat nga paspasamak ka dagiti naimbag kat tao. Amoyo kabsat may isa nga tao simmungbat ni Eli Wessel. May isa nga balod iti nabayag na nga tawtawon ket kinunana. Mabaling nga talaga nga awan iti Dios. Adda dagiti namati kakabsat wenno mamati iti Dios nga babalin nga awan iti pakibiyangan na kadagiti banbanag nga mapaspasamak iti biagda. Mabalin adda iti Dios nga saan da nga namnamaen iti anyaman pay nga aggapuken kuana. Gaputa iti ranyag kakabsat, ranyag init kintudo agpada nga mapadasan tayo. Mayaman ka man, nakurapay ka man, nalintag ka man, saan ka man nga nalintag, anyaman nga status ti panagbiag mo, pada-pada, pada-pada tayo nga mapadasan data. Dayti nga sa ludsod, kadaywan kakabsat, actually kadaywan nga damdamagan tayo, ito no adda tayo ititing nga itiriribok, saan kaday? Aya, adda tayo iti tiyempo, iti panakaupay. Nga kung natayo no ka, no talagang problemado tayon, agsagsagabat tayon, kung natayo, adda ka di. Iti Diyos kada tayo, wenno awan. Ika ngay kabsat. Iti dayti nga gundawan, sa ludsudin ka, adda ka di iti Diyos ken ka? Mabalin, kinapagtalkamot kada iti Diyos. Iti panagbiag mo. I-recognize mo matlaen ka rin. Dagiti banbanag aramidin na dita panagbiag mo. Ngayon doon, adda ka nga agsagsagaba, adda ka kadagiti na dumaduma nga kasasaan ti panagbiag mo. Amom ka di. Kabsat, nga iti Diyos ket adda ken ka. Adda nga iaywanan na ka. Ket nang sabot iti kasapulam. Panunutom laangin ka kabsat. Hamo nga nadanon dayta nga edad no awan iti Diyos ken ka. Nga idi pay basit kat ket binaybayan na kan hanggang di manon iti 1 2 3 4 5 6 7 agana 100 years. Aya. Di Exodus chapter 17 verse 7. Dagiti Israelitas adda nga sinaludsod da iti saludsod nga dinamag kumutlaing tatay kakabsat. Adda mutlaing kaditi apo kada tayo wenno awan. Kalpasan nga inlapaw na manipud di Ehipto. Adda nga nakalasat da iti Red Sea. Kaya ket nakita da no kasapno nga naparmak dagiti soldado nga Ehipto. Adda nga indadaulo wenno inlid da ida ni Moises ijilet angkat adda iti dalandang agturong iti inkari iti Dios nga daga kadakwada. Ita adda nga sumangsaong iti riribukin kapadasan. Agreklamo dan agdamagdan. Di Exodus 15:22 to 23 ko na ken talong aldaw dang agdaldaliyasat iti letang awan iti masarakan da nga danom.
Dumteng day iti maysa nga Diso managan iti Mara ngem nakapapait iti danom ket dida mainom. Isut gapuna nga apanaganan iti dayta nga lugar iti Mara. Di Exodus chapter 16 verse 1 and 2 manipud elem nagrubwat iti entero a bunggoy dagiti Israelita iti makasangapulo ket lima nga aldaw iti maikadua a bulan kalpasan iti ipapanaw da iti Ehipto dumdeng da iti let-ang iti Sin nga adda iti nagbaetan iti elem ken Sinai. Nagreklamo da iti maibusor kada Moises ken Aaron iti let-ang ket kinunada kini Yahweh kinuna ni Yahweh kadakwada addan to karni asidada ket iti agsapa agumadanto amangan iti tinapay. Iti kasta maamwandan asyak ni Yahweh a Dios da. See? Yeah, di 17 verse 1 to 3 una na pimanaw iti aming Israelita iti let-ang iti Sin nagalis-alis iti wenno na dumaduma adiso kas bilin ni Yahweh ngem mawaw unay dagiti tattao ket intuloy da iti nagreklamo kunada pay apay ngamin nga inruar na kami iti Ehipto tapno patayin na kami iti wow kunana agraman dagiti anak mi ken dagiti animal dagiti animal mi ket impayan when impayan ijay iti Dios iti inuman kunana di binasa tayo kakabsat. Well, ngayon tulusaan nga nasaya at kakabsat iti kapadasan tayo, iti kasasaad tayo, iti panagbiag, dayta iti saludsod nga masansan nga mangmangagan tayo kadagiti tao. Hala nga dagiti tao, ore kada tayo kakabsat nga namati ken Kristo. Ya adda kadi iti Dios wenno awan. Aya, mabaring saludsodon yung makanyag na nadamag yu kadin. Wenno na iti tempo. Aya kadagiti panubok iti biag me. Sumagi na ba sa iyong isipan? Yes. Aya, pagnumot lang, panunot ko lang kakabsat. Ngayon siguro seconds lang, takang ko kayat nga entertainer. Aya, ni-rebuke kumot lang. Kasi lakas dyan, ko na. Aya, kasi Exodus 17, 18 to 16 kakabsat, kuna na pa'y, dumteng dagiti, excuse me, dumteng dagiti Amalekita, kat ginubat da dagiti Israelita, iji Rephidim. Kinuna ni Moises kini Josue, pumila ka kadagiti lalaki akaduam amapan manggubat kadagiti Amalekita intun bigat. Ang takderak ito, iti tapaw iti turod ang makaigdom iti sarukod nga inted iti Dios. Inarami ni Josue iti imbili ni Moises ket napan na ginubat dagiti Amalekita. Sinmang atmat da Moises aron ken Hur iti turod. No nakangato dagiti takyag ni Moises mga abak dagiti Israelita. Ngem no ibabana dagiti mot i Amalekita iti mga abak. Iti maktangan dagiti takyag ni Moises nangala da Aaron ken Hur iti bato sa da inkabil ang nagtagawan da idinto ang nagsisinanda nga impangato dagiti imada inigamanda dagiti imana aging ganang alamdag iti init kastoy iti panang paramot ni Josue kadagiti Amalekita kalpasan na kinuna ni Yahweh kini Moises isurat mo iti pakasaritan iti napasamak tapno saan amalipatan ibagam kini Moises nga ikisappunto dagiti Amalekita nang bangon ni Moises iti altar a pinanaganan na iti Yahweh nisi kinunana ipangatom iti bandera santo nga sardeng ni Yahweh amang gubat kadagiti Amalekita. Anya ti maadal tayo manipod kadagiti nga kapadasan kakabsat kadagiti Israelita. Babasa tayo nga addadan nga sumangsango iti panangatake manipod iti ruwar iti Ehipto. Adda nga sangwanda iti kabusor iti panagbiagda ket adda nga maiparangarang iti panggep iti Dios iti tumunggal maysa. Addamot lang iti apo kada tayo wenno awan. Iti umuna nga maadal tayo dito kakabsat kadagiti dangadang iti panagbiag ket pudno ken pakasdaawan iti amin. Maripod iti verse 8 demteng dagiti Amalekita ket ginubat da dagiti Israelita napalabas iti tawon adda nga imparang ni Moises iti panakigubat da kadagiti Amalekita. Uri pa diya Deuteronomio kakabsat mabasa tayo mudlaang ijay. Aya kadaytoy nga dangadang iti Israelita ken Amalekita adu dagiti natay. Maysa nga pudpudno nga dangadang pudpudno kakabsat nga gubat daytoy. Ngem saan laang nga pudpudno kakabsat nga dangadang ngem adda pa iti uneg nga kay papananan nga kadatayo ita kakabsat. Saan laang nga dangadang iti agsupadi nga tribo para iti kalintaganda iti danom ngem dangadang iti nagbaetan iti Dios ken iti diablo para iti biag dagiti tattao iti Dios.
iti panggap iti Dios ket ilapaw na dagitoy nga Israelita iti panaka tagabuda ket iturong na ida iti inkarina nga daga ket agbiagda iti ayat na aging gana iti sumaganad nga henerasyon. Aya, dagiti Amalekita simbolo dagiti na dumaduma nga lapad nga mangpawil iti panagtrabaho iti Dios. Saan lang nga maysa nga dangadang iti nagsupadi nga tribo ngumrugi iti dangadang iti Dios ken ni Satanas. Ket iti dangadang adda nga nakasentro iti biag dagiti anak iti Dios. Kasta iti biag tayo kakabsat. No nagduma sumangot tayo iti panakasulisog. Aya, iti basol. Ken ura iti basol iti panagbiag tayo kaslamay sa laeng nga bastit nga banag. Ket nagduma kasla nakakatkatawa laeng. Aya, kasla iti ipagarup tayo ken nakakatkatawa, iti riribok, mapaspasamak dagiti immoralidad, immorality, nya pa dagita panangibales, nya pa panagtabaaw, kinaagom, kinaduma-duma pay. Araramiden tayo laeng nga maysa nga duma ang angaw. Anya ti kunana iti umuna nga Pedro, kapitulo 5 bersikulo 8. Agsalukag kayo, agsipod kayo, agdakdakiwas iti diablo akabusor yo kaslalyon ang umargargar, ngagsapsabol iti alanunan na. Aya, iti Diyos kinunana ken Cain, iti Genesis chapter 4 verse 7. No naimbag iti aramid mo, uwisan ka kuma. Ngem gapot nagaramid ka iti dakas, mayaring iti basol iti demonyo nga uray ang nga mangkembeg ken ka. Kaya't nakang iturayan nga masapol parmekem. Adda kadag iti bagbag ito'y kakabsat, iti kinaderep. Aya, iti panang pungtot, kinatangsit, pride no nagduma. Ito kitahan tayo, kasla awat ti mararamidin na kada tayo, kat saan na tayo nga maparmal. Ngem, laglagi pun tayo, iti patigmaan iti Dios. Iti umuna nga Pedro, kapitulo 2, bersikulo 11, nga kunana, di kay paiturayan kadag iti na inlasagan at tarigagay, akanayon makiranget iti kararwa. Ti diablo kakabsat, adda nga kan kanayon, nga mangperdi iti biag dagiti anak iti Dios. Awan iti sabali nga, excuse me, awan ti sabali nga, aramidin na, no saan niya pergen, dadailen na. Ay, dagiti biag. Dagiti anak na. Ay, kahit na ti agturay ka dagiti biag tayo kakabsat, pergen na. Kaaduan nga kapanpanunutan tayo, iti kadakkilan nga dangadang iti biag tayo, kat maipapan iti kwarta, uwendo salun at tayo. Amo yun ni Lance Armstrong, mamininem nga nangabak iti dangadang iti awagan nga Tour de France battle. Adda nga nakigugubat iti sakit nga cancer, ket punana nga dayto iti dangadang iti biag. Ngem, adda iti seryoso nga dangadang iti biag tayo kakabsat. Iti dangadang dagiti kararwa tayo. Maag iti lalaki wenno babae nga nakalipat ka daytoy nga kinapudno. Siya sino man nga makalipat, makalipat ka daytoy ket kabusor iti Dios. Iti kabusor iti kapilya wenno simbaan tayo, iti kabusor iti biag tayo. Ket adda nga si pipinget nga trabaho agar aramid iti wagas tapno ti kasta didigraan na. Ikaten na iti salun at tayo, ikaten na iti dajimud tayo agserbi ti Apo. Uray idi nga nakasangon ni Apostol Pedro ket adda nga laklak amon na iti umuna nga the Lord's Prayer. Uray iti tinga iti maysa kakabsat nga na idumduma nga na espirituan nga kapadasan ni Jesus kimita ken kuana ket kinunana, Simon, dinggem na palubusan ni Satanas amang nga mangsagat kada tayo akas iti manalon amang itaep iti trigo tapno mapaglasin iti naimbag iti dakas adda nga mangdadael ken ka akas ken ni Judas. Iti kapadasan maipapan iti kwarta wenno sa lunat saan kakabsat nga isu iti kapatgan ditoy lubong. Aging gana nga saan nga umuna ni Jesus iti panagbiag tayo, dagitoy kakabsat nga bagi matay. Ken dagiti nga kinabaknang nga adda kada tayo kas kadaywan nga mapaspasamak maitud iti sabali. Makinabang iti sabali ngem ti kararwa tayo kakabsat agnanayon dayta. Wan kabsat adda tayo iti tinga iti dangadang ket adda nga sangsangwan tayo nga agdama. Ket maimatangan iti amin nga tao. Yapay, sangwan tayo kakabsat iti kabusor tayo iti daytoy nga dangadang adda nga masapol nga aramiden tayo.
Manipod di Exodus 17:8 aging gana iti 10, dimteng dagiti Amalekita kunana nga ginubat da dagiti Israelita iti Refadim. Kinunan ni Moises ken ni Josue, pumila ka kadagiti lalaki akaduam amapan manggubat kadagiti Amalekita inton bigat agtakderak to iti tapaw iti turod a makaigem iti sarukod nga inton iti Dios. Inaramid ni Josue iti imbili ni Moises ket napan naginubat dagiti Amalekita simmang atmet ni Moises Aaron ken Hur iti turod. No dumauray awan kakabsat ter aramidin tayo iti Dios iti agaramid amin. Saan ka nga kasat inaramid iti Dios kadagiti Israelita? Mabasa tayo lang kabsat iti Exodus chapter 13 to 14. Aya, ngibita iding addadang sumango dagiti Israelita kadagiti Amalekita imbilin iti Dios nga makigubat da kunana. Adda dagiti banbanag nga mabasa tayo iti Biblia nga masapol nga aramiden tayo kakabsat. Yeah, masapol nga umadayo tayo iti kinadaket. Agked tayo iti basol. Ibati tayo dagiti dati nga panagbiag tayo ket ikawus tayo iti baro nga biag ken Kristo. Idulin tayo dagiti sasao iti Dios iti puso tayo tapno saan tayo kakabsat nga agbasol. Adu dagiti sursuro manipot iti daan ken baro nga tulag maipapan kadagiti banbanag nga aramiden ken saan tayo kakabsat nga aramiden. Nga kas sumango tayo kakabsat iti naduma-duma nga dangadang iti panagbiag masapol garod nga ammo tayo masarangten iti diablo kakabsat. Saan tayo nga palukoy ken kuana. Kabsat kas nanggagam iti sao iti Dios iti daytoy nga kanito. Anya dagiti dangadang nga agdama nga sangsangwam iti daytoy nga dumdaway. Anya ti aramidem kadagiti nga dangadang kasatnom nga mapagpalaygan dagiti. Inya dagiti strategy tapno dagiti trabaho iti kabusor ni diablo ti biag mo ket maliklikam. Well kas irugim man iti daytoy nga aldaw kakabsat. Palubusan man nga agtignay iti Dios iti biag mo kabsat. Irugim daytoy nga aldaw nga daan iti ballaygi. Ikawus mo iti kabal iti kinalintag ket palubusan nga agtrabaho iti Dios ken kay iti daytoy nga aldaw. No adda ka iti tinga iti riribok iti daytoy nga kanito. Kahit nga ikararagan ayatek nga kabsat. No ita nga kanito awanan ka pa iti personal nga relasyon iti Dios. Daytoy iti tiempo kabsat nga lukatam iti pusom ket palubusam nga agtaeng ken agtalinaed ni Jesus iti biag mo. Isuna laeng iti mabalin nga mangtulong ken ka. Isuna laeng iti makaipaay ken ka iti balay. Isuna laeng iti mangipaay iti talna ken pannakapnek ken ka iti daytoy nga gundaway. No kayat mo kakabsat iti maaddaan iti personal nga relasyon mo ken ni Apo tayo nga Jesus. Dawate nga makipagkararag ka kanyak iti daytoy ababa nga panagkararag. Hamo nga kaya kabsat iti kalaban ni diablo aging gana nga awan ni Kristo iti panagbiag mo. Uri pay aging gana iti daytoy nga gundaway kakabsat no awan pay ni Kristo mabaling aglanglangoy ka pay laeng iti basol kakabsat. Hamo nga kabailan nga i-release hamo nga kabailan data no nga ikkaten no siksikalaen kakabsat. Gaputa datayo ket tayo po ay mahina lamang. Ngem no adda ni Kristo kakabsat kadagiti bibiyag tayo. Ngem ti Dios ket isu ti agpanpanuray kadagiti bibiyag tayo. Mabalin kinamnama at kakabailan na. Nga katende kita. Nga i-rebuke de kita. Nga waknitan na tayo manipod kadagiti aramid iti kabusor kakabsat. Well, iti daytoy nga gundaway kakabsat. Ayatek nga kakabsat. No kayat mo iti mawayawayaan manipod kadagiti basol nga kadaywan nga aramidem, bisyo nga kadaywan nga aramidem. Hamo nga kabailan dayta ko nakarod kakabsat ngem babaen iti tulong iti Apo kas pagpanuray tayo akas awatem ken pastrikem iti biag mo kakabsat dita puso mabalin ka nga mawaywayaan manipod dita. Well iti daytoy nga gundaway dawatek man iti panagdumog mo ket makikararag ka iti kinyak sumurot ka iti ababa nga panagkararag kinyak iti daytoy nga gundaway. Hallelujah. Apo nangeg ko iti sasaom iti daytoy nga kanito. Bigbigat nga may sahak nga managbasol Apo. Agbibiyagak iti kinarugit. Apo ita nga aldaw, agpakumbabaaken ka. Pakawanan nak iti amin anak kabasulak. Dalusam Apo Dios iti biyag ko. Ket manipod iti daytoy aldaw, awaten ka, akas Apo ken manugbot ko. Agtaen ka, iti puso. Ket manipod iti daytoy aldaw, sika iti ari iti biag ko. Idalan nak Apo Dios iti kinalinteg. Ket agtulnugak iti amin.
pagayatam. Manipot iti dayto nga gundaway, ilistamon Apo Dios, iti biyag ko, dita libro iti biyag. Madaydayaw ka, iti naga na Jesus. Amen. Well, iti dayto nga gundaway, siyak man langit kararag. Apo, giyaman na karag iti kakabsat nga, imawat kang kayo di dayto nga kanito, mamatihat Apo, nga nanggagam Apo Diyos, iti kararag dagiti nga kakabsat, iti kararag ko kadakwada, itdem Apo, iti bilag kan balay, kaya tultuloy da Apo Diyos nga agbyag, nga nasantuan ken makayayo ken ka. Itirong mo ida Apo iti church, mabalin nga pagdakdalan da, dagiti nga kakabsat, nga iti na espirituan o Diyos, itdem Apo iti presensyam, kastamod Apo nga sika, iti mangidalan kadakwada, iti inaldaw-aldaw. Apo, adda dagiti kakabsat, nga agdamamot nga sumangsango Apo iti nadumaduma nga dangadang iti daytoy nga panagbiag da Apo. Dangadang man may papan iti pamilya, ti kasasaad da iti salunat da Apo Dios, kasapulan da nga nang finansyalan. Uno nyaman pay Apo Dios nga dangadang mabaling nga pagtrabahuan da Apo anyaman dagitoy iti panagbalegi kadagitoy nga kakabsat. Sika Apo ti sungbat iti aming adda ang sangsangwan mi awan iti narigat awan iti imposible kay kaapo. Sika iti nananay mi ket Apo iti daytoy nga kanito iti man ti balay kadagiti nga kakabsat, balay iti agdamang kasasaad iti pamilyada, balay iti anyaman nga sangsangwan da nga parikot wenno da nagsen balay iti na finansyalan. Apo Dios oripay iti panakawaya-waya manipud kadagiti saksakit nga adda kadagwada ipaay mo ti nasayaat nga salon at Apo. Ket idiklarak nga awanan Apo iti kalagtigan ti kabusor nga agtignay iti biag itong galmaysa ngagdingdingag adda ditoy live streaming iti daytoy nga gundaway balkutan na kami Apo tinapating nga dara ni Apo mi nga Jesucristo iti daytoy nga aldaw ket may parangarang Apo iti balay iti dayag mo Apo Dios kadagiti bibiyag mi Apo sika iti mangidalan kada kami iti daytoy nga aldaw ket anyam nga ramiden mi iti daytoy nga agmalam sika Apo ti kumuyog kaya mamagbalay iti galmay sa kada kami. Madaydayaw ka Apo Dios. Itinaga ni Jesus. Amen. Amen. Well, hanteng madingigan kakabsat. Di mauding nga kanta tayo. At kahit yung nga kablaawan. Well, yun akong kakabsat nga ito no. Sabadon iso iti 12-year anniversary iti 1143 DZMR. Kat sinanama kami kakabsat iti panakiadayo. At kikita tayo ito di kakabsat. Iti San Andres Cornerstone Church. Iti sangwanan lang iti Gatiwan Resort na ita kakabsat. Ket makita yo abay ti nagtingaan ti duang nga gasolina dayta kakabsat. Asidig iti City Hall siguro mga 100 meters ti City Hall ti Santiago kasi lang kaadayo kakabsat. Ket sapay kuma ragsak mi nga makita da kayo kakabsat gapot ta ado kuna na advert di kuna ni station manager tayo nga ado dagiti surprise. Siyempre ragsak mi mat nga makakita kada kaya kada tayo face to face. Aya makita da kayo hala nga iti radyo na di kita kinita tayo kakabsat madaydayaw iti Apo ket agyaman kami iti panag-respond yo into no Sabadon daytan kakabsat may kaduwa kakabsat dapat iti i-advertise ko into no Domingo dita pasit iti Rojas Assemblies of God adantay iti mini concert kakabsat ang maipaay kadagiti amakin innatay iti pamati nga kakabsat concert for a cause da iti kakabsat. Ay ket ti siya awan mo iti ticket nga required kakabsat iti nga gundaway ket papangkailagan tendar ket no dati bit yung offering para kadakwada okay mabalin nyo lahat ng aramidon kakabsat into no Domingo iti oras iti alas 5 aging gana iti alas 7 iti rabi iti Rojas Assemblies of God kakabsat kadagiti pasit ita Manlig region namnamaan mi iti atendaran yo kakabsat. Okay orify kadagiti kakabsat nga dati live streaming no kurang man oras tayo nagyaman na kiti panakiadayo kakabsat hindi sister nga dagiti the sister nga Merinald Sumera. Good morning Pastor, God bless everyone. Sister Geraldine Mariano, good morning everyone, God bless us all. Muna na happy anniversary at ABC DZMR, God bless. Sister nga Elvira Pangan, blessed morning po Pastor at sa lahat. Muna na kini Sister nga Teresita Malagayo, blessed morning po Pastor Lawrence and family at sa ating lahat. Let us continue to walk with faith because God is with us always. Muna na Sister nga Anjing Aquino, God bless everyone. Kini kumpadre nga Alex Ritwa, pinagpalang umaga po sa inyo Pastor Lawrence, Pastor Joy and family at sa lahat ng mga palaging nakikinig at nanonood sa napakagandang inyong radio program. God bless po sa lahat po na ni kumpadre nga Alex. Ni Joan Dumlao, Sister John May, Manuel Dumlao, good morning Pastor, God bless everyone. Kuna nakabsat. Sino pa? Kini Sister nga Rosabel, excuse me. Dapat tama na di ubok kabsat.
Kini Sister Rosabel Apostol, good morning dito sa Guillermo Isabela. Blessed morning, brother, pastor, and pastora Joy. And all faithful listener, God bless us all. Kung na naman sister ko nga Shirley Salazar Blanco, nga ag-anibersaryo, 43 years of anniversary, God's faithfulness sa kanilang bilang mag-asawa. Kini sister ko nga, kini manong June Blanco de Taluna Rojas de Vela, happy 43 years anniversary. And Uncle nga Wilson nga Nueva, good morning. Shout out sa mga kapatid na nakikinig sa CFFC, AG Network, sa San Isidro, ganun din sa mga kapatid sa ISU Tiague. God bless po. Kunana ni Pastor nga Alex nga Ritwa. Amen. Praise God and good morning, Pastor, Pastora Joy at pamilya ko na niyang Tungalusin Nueva dito sa Baguio. Sister nga Ruby Rosa Salting, kay good morning, Pastor. God bless po and your family. Marivica Liaga, best and blessed morning po sa lahat. God is good. He is faithful and loving God. Marisa Madriaga, blessed morning, Pastor and Pastora Joy. God bless, glory to God. Kunana. Tinavil de Jesus, nagasat ag stapang pastor, kinaamin. Listener, ini Pastora nga Mercy dita magno, happy 12 year anniversary, 11:43 DCMR. Madayaw ti Apo, good morning po sa lahat. God bless us all. Kunana ni Pastora nga Mercy dita, Magno, niya pa, kinititang Arlene Pascual, good morning. Sister nga Geraldine, kinati GD nga Mortilio, good morning, kada kaya amin. Okay, ni Pastor nga Edgar Martinez, good morning. Kini Auntie Alina nga Valentin, God is good all the time. Kini Sister nga kinimadang nga Shirley Dumont, amen. Aramidin tayo laang nga imbag, liklikan iti agbasol, good morning everyone, God bless. Kunada. Okay, Merinud Somera, amen. Ma'am Lourdes, amen, good morning Pastor and all. Ruth Cuenta, kuna na good morning Pastor Lawrence, God bless. Thank you. Ura pa kini Sister Elvira Pangan, amen. Sister Deliarok, amen. Jenny Rubio, blessed victorious Wednesday po sa lahat. Kuna na kini Sister Rosabel Apostol, amen. Good morning Pastor Pastora Joy and Pastor Lawrence. Kuna na Merilod Sumera, yes Lord, amen, amen. Thank you Pastor. Kini Sister Teresita Malaguyo, amen. Filamer de Jesus, Vico Aguilar, praise God, amen. Apinita Sitio Bungan, Jennifer Caro, good morning Ma'am Biron. Sir Alex, good morning kita kayo dito Bacnor. O di pa kini Sister nga Catherine Kinsay, Mildred Quaresma, amen. Kuna na kita ka. Well, agyaman akmanin ka kabsat iti laso di 30 nga minutos. Ngantay panagdadanggay manen iti tangatang. Iti tayo liplipatan into no Sabado kakabsat ulit kanya-kanyang baon niya. Wait, ano fellowship tayo? Hanyong kita o anyaman kakabsat nga balunan nyo kapag siya rin may kakabsat importante at iti fellowship tayo kat pagsasangwan tayo. Aya, urepay lidag, bisukol may no problem kakabsat. Aya, basta ka ng titao. Well, excited kami kakabsat nga dumanon dito nga aldaw nga kikita tayo into no Sabado iti Cornerstone Church San Andres, Santiago City. Alawan ka karod kakabsat at yaman ak iti panakaya iti las 30 nga minutos. Iti anak kayong kinakabsat iti Apo Lawrence Salazar na yung bangal daw iti Miyerkules. Thank you po, Pastor. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tip